Buenos días, profesor. Continuando con nuestro proyecto, la T3 ya nos concede realizar el modelado 3D, pero vamos viéndolo más adelante. Recordemos que nuestro proyecto es ubicado en Oquendo, tiene unas longitudes de 3.40 metros de ancho y 16.49 metros de largo. Bien, vamos a comenzar con el desarrollo paso a paso. Lo primero que se nos pidió fue el bosquejo, cuál es un levantamiento a mano. Yo lo hice con un objeto de medida que es un distanciómetro láser, cual nos permite mantener la estructura bien, que las medidas sean exactas para que nuestro trabajo por ende sea muy bueno. Bueno, el levantamiento en el bosquejo quedó así, como podemos ver columnas, podemos ver separaciones de cuartos, cocina, comedor, baño en la entrada, que aquí le hice con un pequeño hatch, las medidas 3.40 de ancho por 16.49 de largo. También tenemos el cuadro de vanos, el cual aquí nos permite tener medidas exactas de lo que son puertas y de lo que son ventanas. Ventanas son prácticamente así y las puertas son así. Esto nos permite ver si es que la puerta va hacia adentro o va hacia afuera, en cuál es su modo de abrir, en qué dirección. Después ya fuimos al desarrollo del AutoCAD, el cual nos permitió realizarlo ya en el plano en un 2D. Utilizamos como capas referidas la línea G general 0.50, la cual tenía un grosor para 0.20 muros portantes, y la G0.30 que era para las líneas de los muros que dividen, los divisores, los cuales no tienen carga, tienen un espesor de 0.15. Después ya el proceso en Revit, ¿no? Aquí se nos dice que primero lo que, bueno, hicimos es trasladar y comprimir nuestro archivo de AutoCAD 2D y pasarlo, importarlo al Revit para que de esa manera podamos seguir avanzando en nuestro proyecto, ¿no? Además también tuvimos que ver el nivel del piso, tuvimos que ver componentes como la puerta, añadimos bloques que más adelante lo van a ver cuando presente yo mi resultado final del modelado en 3D. Bien, ahora vamos con los componentes conceptuales que se nos piden aclarar aquí, o en este caso diseñar. Nos dice de la representación gráfica del 2D al parámetro inteligente. O sea, la comparación del 2D, que es del AutoCAD, al Revit, que es el 3D. Bien, aquí yo pude destacar una información muy importante. Mira, aquí se nos dice que el AutoCAD es un software de dibujo asistido por una computadora bidimensional. Es bidimensional desde 2, nos habla del 2D. Bien, estas líneas nos dicen que no tienen significado constructivo, solo son coordenadas planas, claro. O sea, el AutoCAD en plano como tal no es de construcción, sino es como que un simulado de cómo quedaría nuestro plano para importarlo posteriormente a un 3D que es el modelado BIM. En cambio, el Revit introduce el modelado con objetos arquitectónicos inteligentes y paramétricos. Un muro en Revit posee propiedades de material, costos, dimensiones reales. ¿Esto qué quiere decir? Esto ya es como que se ve cómo iría dando forma a nuestro proyecto, ¿no? O sea, cómo quedarían los muros, cómo quedarían las columnas, parámetros, etcétera. Ahora el segundo concepto que se nos pide es la migración e interoperabilidad. Bueno, aquí no se nos pide básicamente cómo fue el proceso de la transición tecnológica. Aquí se nos dice que el proceso óptimo era vincular CAD, link de CAD, lo vinculábamos al archivo del Revit para poder importarlo. Y deberíamos configurarnos en el posicionamiento automático de origen a origen. ¿Eso qué quiere decir? Que la coordenada debía ser 0 a 0 para que podamos encontrar mucho más fácil nuestro archivo. Y también, bueno, el punto base, esto tenía que estar estrictamente ubicado en metros. Y si dice que si el plano no coincide milímetricamente, o sea que tiene fallas en medida, en nuestro modelo de Revit el impacto en obra puede ser muy malo. O sea, no podemos sobrarnos un centímetro porque eso sería que la estructura falle y por lo tanto tengamos pérdidas. Y bueno, el último alcance, que es el general del modelado paramétrico en Revit, se nos dice que aquí, bueno, vimos el tema de niveles y restricción de altura. Al amarrar paramétricamente la base y la parte superior de los muros a los niveles definidos, el modelo adquiere un comportamiento
automatizados, se nos dice, y eso lo podemos ver en el archivo, porque mientras tú importabas y ibas creando tus muros, estos se iban haciendo automáticamente. Bueno, el Revit básicamente es eso. También nos da, recalcula en tiempo real el volumen del concreto, el encofrado y la cantidad de materiales. Bueno, esto sí es la parte teórica. Ahora vamos a pasar a lo que vendría siendo la parte ya donde está el proyecto final del modelado 3D, que se los enseñaré a continuación. Bien, continuando con la parte sobre ya la evolución de nuestro proyecto de representación gráfica, primero se nos pidió lo que es el bosquejo, que ya próximamente lo plasmamos a lo que vendría siendo ya el CAD, ya todo debidamente acotado, también con sus ejes, los cuales ejes de líneas tenemos 7, acá como podemos ver, y están representados por 3 sectores A, B y C, en donde representan principalmente columnas, muros, secciones, también representan las partes, también, por ejemplo, cabe aclarar que tenemos un dormitorio, el dormitorio 1, tenemos el dormitorio 2, tenemos la cocina, tenemos el comedor, tenemos el baño y posteriormente esta sería la entrada, ¿no? También hemos hecho ya el tema de puertas con su debido vanos, dando sus medidas respectivas. También el tema de ventanas, que es importante para la iluminación. Todo esto ya debido con normativas, las cuales ya más adelante se las nombraré, porque debe tener una correcta iluminación. Bien, recordemos que las medidas del plano son de ancho, contamos con 3.40 metros y de largo tenemos 16.49. Bueno, posteriormente a esto se nos pidió trabajar con el modelado de Revit, el cual es una representación 3D que nos permite plasmar nuestro plano que en un principio estaba en un 2D a un 3D. Ahora vamos a ver el tema aquí de Revit y aquí podemos apreciar cómo ya quedaría. Aquí podemos ver el tema de columnas, podemos ver el tema de sectorización. Aquí ya podemos ver que aquí está el baño, aquí está la entrada, esto vendría siendo el comedor. Posteriormente a eso tenemos acá lo que vendría siendo el sector de la cocina. También cabe aclarar, hemos puesto bloques dinámicos en 3D para que la estética del proyecto sea mucho más clara. Aquí están los dos dormitorios, tanto el dormitorio 1 como el dormitorio 2. También tenemos lo que vendría siendo su parte de estructuras, así como lo podemos ver en diversas funciones. También tenemos el tema de las columnas, las cuales aquí vienen representadas, todo esto según el plano, el cual hemos hecho. También el tema de los muros, espesores de muro. Por ejemplo, aquí podemos ver que el muro de tabiquería, que son los de separación, tienen un de 0,15 centímetros y para los muros estructurales tenemos 0,20. ¿Esto por qué? Porque estos aguantan peso, por lo tanto requieren un mayor espesor. Aquí también podemos ver el tema A, como comenté, ¿no? Mi plano no es un rectángulo como tal, sino aquí podemos ver una separación, la cual forma parte del próximo departamento, el cual está hecho ya para el segundo parte del vecino, ¿no? Y también aquí podemos apreciar el tema de las ventanas, las cuales, como se nos dijo, en principio estaba en el dormitorio 1 y en el parte de la cocina. Y también acá podemos ver el tema de puertas, todo debidamente sectorizado. Y esto vendría siendo la parte de el Revit, el cual considero yo fue un éxito ya que pudimos plasmar en un principio un 2D a un 3D.